Ia, whaftai lava. Lau whiunga nai. Patalo whatu o i le mamalu o le masengo lau whasalau ni tai au. Ia, tulang whaalupe masani e fo i tātou tunu. A tonu al naua tufa ina atu ia se whaalinga po se whasalaunga o le ua mai au na tuilunga o tātou upenga whailangi. Ia, a tonu po ua maua sawa noa e tau te sila ma whaitau iai pe whaafungfungfo. Is that up? No. Ia, a tonu o le aimanino le aunga o le whaasalaunga o mataupu afua mai i molianga o le sa umia le tofi minista o whaatoanga, whainga whaiva. Ia, manisi o la asanga ua kapena o na tūlei mai i le esei nātu ma le kapineta. Ia, o nisi fo i o whaalinga le vaenga whaupu whai. Ia, ai mai se fo i le whai unga fo i na whai nafi mo nisi o minista o le kapineta o whakapena o na whamalolo. Ia, e whaisina umi o lau whasalonga le whai. Ai whapeo leo mwhai o nau tau maua le aunga o le whea. Ia, e le tau mate o le tie le o tau mau whisiri o lo fia sauno mai ai. Ai pe le tatou whai me whasol. Walele, e peo fesuia inga iai, e whabai lunga o le mataupu foile o le whatutuaina po le whatutuaina o lau taitainga. E tawala o na amata i le kapineta. Ia, o le lau vai ai le totolu lena vai ana nafi i le whasolonga o matu tanoanga. Ia, moni le lau wanoa ai na fo o kapineta. Mai o le aswata iau, o le a whailo ai, ia whaipule suitulanga i le kapineta e anga ia tu ntanga luenga ia wawa noa. Tomorrow. Lovio. Oia le atuanga o le titainga o le whainga Malo. Oma o le tengi o le salalau whantalanga i rato ia oe le numera, nuka kelea. Mai o le rumana i tengi ni. Goma kuaka aka e Malo o i roko ai le tengi Malo. O situ saari e lau fio. Ia, pastai, e le taimi nei. O lea ia te aulawa le tofi Palemia. Na whaia i e le whai unga le Palemene o Samoa. O le Palemene foi la o Samoa. E whaia lana whai unga. Pe whaawau lo Palemia. Pe le whaawau wina. Si vavera o fio, e whakaitai umana i le fontana Palemene tasfo. Ia, e le fono le Palemene le vai asfo, e ono tupu ai, i oe. Ia, anta koto lai mai, ua ni mai fo i lungo o tala lungo o pe o whaina. Ia se vote of no confidence na whaatina fo i mai na whaina. O le sili tu sa ala la o fio. La so fina ngalo ia i ia whaamtana noa na sa la la so lungo le. O whai unga ale pati, ia o whai unga lava ale pati. Mai pe o le mele o titilo nei e pe o le sili lena mai mua nei. E ma whai ele pati o na vese lo teitai. Ai le ma whai o na lato a vese lo Palemia.
Ia, ole mele wa tupu, i le vaenga whaupu whai. Ua avea ia le molianga o lauli. Ua tupu aise manatu, a mua sa le tauna tupu lea mea. Ai mai se o le tu Malo ia le vaenga whaupu whai. Ua tupu fo ise manatu, o ni whauwhaunga lea ua whai a ngai la whiunga i ala uri. E le ngatala i whauwhaunga i tua pati, e pe ua iei se manatu ua tupu, o se whauwhaunga i tonu ua pati, ma amata mea atu i ate a ua le taita. Ia, tau ina maninu, o le aafia o le whiunga i ala uri mataupu nei, nā tau tisi le fia. O lewa na saunoa ma whaailoa ia lona foi manatu lenei mataupu. Sa avea ia le whautuanga. Siri pere tatia i leo. O le Mataafa i oi le nā leo. Ia ai peitai e whaawau pea i le whina ngalo o lauli. I lunga o le anganga na te fia tuli loa le ami o tonu. O le mela au te fia faamanino. E le o se mataupu nei me talanoa ai le vaenga whaupu whai. O le awhai se tape nanga whapea. O le whina ngalo lava o la auli ia. Ai ina ua a afielo. I le whangaso longa o le mataupu lea. Ia peila le ua whatupu ia manatu. O le mātou mawhitanga al pati, a afia sesi. E mautino ana nā mea i ere ti ngā alofa, you're empathetic, sympathetic. A e le whapea, o le a foi le toso i nātu iai. E latu i tonu le mataupu le uwhangasolo. O le mataupu le uwhangasolo. O le mataupu whalitu la whanu. And it's very inappropriate. Mai o le mea lea pe o tūlanga e se le mataupu le nei. I whelaua inga i e whai. La watu, ia lauri, lau mai le si tu, ia, e whare mo kumaro, ia lai pule, ia, tate musu e ta utala, ai lea tata no. O le mea la o le afia ai o tangata whai upu, po taitai o le Malo e tono mea. Le pe, wa si ia i runga le, ia le nei matau, ma pe e tūlanga ese. Al whalablave aia, o le whalablave, o le lavea o le taurelea. O le alava ele i maua i se tonu maua tu. O le fact, no one has been charged. La auli hasn't been charged. Le ala i le pule hasn't been charged. O le kele foi o ingo isi fai pule nga whelelea i le nā taimi. Wa pei wa avea ma se porokiki foi lea e whangasoro. Ia te aua ia i lo tūrang whātaitai te rei fia ia i le mea. Ma manatu alofa foi mo a ingo o le taure lea o maniu. Ma e pei e eise manatu foi lea. Ono lea e pei a fia ia whaipuri. Pei la SSC mea te tauano uia e whangasoro ai le mataupu lea. Ia te aua ia. Leo pe o whātau sanga tarun tupu. A lefto a o mai, a e o mai fo. E o mai ele o se morianga o se ua maliu ali tama. A e o mai. Ona o tala ua whatu. So that's the issue, and lesa o tom whai e faamanino i. Al mela lea ua tuku to e fo i mai i lau fisiri. O ele la ngona le nā i le pati.
ua le gata i le tigalofa ae pe o lē la suʻeʻau au te lei lofo i polale me suʻeʻau ai pe a malosi le au ia laʻuli laasui ai le mea lea it won't o lea ua kakia ia le faasolonga o le tulafono o mea foʻi sa finagalo ia laʻuli e saʻili le la ua o iai i le taunuuga ia pe lava ia lau faamatalaga Nella buona Malo, Samoa Afioga Fiame Naomi Malo, vaitaimi, ora ofisi. Unguanto sama o aleno Fiame Naomi Mataafa, sui Palemia. Io ora itu nama rumah dari alia'e Palemia. Untuk cari tuan foi Samoa Afioga Fiame Naomi e Faatalanoaga foi ia Fiame pe tonu mal mele o ia tini nei tatou ina o monia ia la o sidi de la fawatu o monia la ilo sia fia Faatalanoaga wa watu fa tuntoma ilo fuma monia la feita waso e faia so fai una o Faatalanoaga mai ale o le toma Respectai le HRPP, ona to protecta. Pole ale taimi fai ei so fai uma ila o monia la. Pita ila amato no leana pe pese mai la to. E fai na fai uma protecta. O fa pena lo tu. Lo fasi. Ilusi la fia protecta ina. Ai sa me na ile fai uma. Ile taimi la no monia ina. I Faatalanoaga ufaita wina ifo lenei tu ili Tamaita'i no tatou Malo ili tuai fai o fai ia o le taimi a le tagata ia o le taimi na le tagata pe tou te fai mai e vave pe tuai e tou finagalo malili o le faasolonga lava o lo'u mafaufau le faafuaina o le mataupu mae o le mea na umi ai o le tau mawhai lea ia lau e whai le mea te tau na whai o le wha mawai ia tanoa ina tono kapeneta tanoa i tono o le kokas a ua le mawhai lava ia tasi la le mea e whai ei le whai le rano whai lo le taimine na whai ai ia e so fina ngalo o ta ina lo mawhawhau na o whai mai le tua ngai le mea tau na whai o sa o le o lau fisi I mean, what changes, whether I made the decision earlier or later? What changes? Actually, it's the same thing that the HRPP has been singing and asking you to do. Your leadership decision decide what you should be doing as a leader. That's exactly what they ask you to do that you're doing now. Oh, so you're saying essentially, I'm doing what the HRPP is saying. That's what HRPP was pushing you to do, and you are doing it now. Yeah. Apapela lo mafofau na esiselo mafofau. E fai ala fai uno ile taimi o tare fea ngai. Ma le fea ngai ai o ma la uva nga fau fai. Ma le ministale wa afia. O to mavaya. Joseph One fai pule ia fai la au ina sa mai mori so sa awai le fono fa fatia no ele au ina ela to fisi ni sta su ina to fia fai pule le mau per to mai e la mo ina lo fia ma te ta man ma ia ole name poi petofia
ia te waia. O la e ta o toi finangalo fai pule. O la o filinga Faatalanoaga. O lo fesili le fai pule. Ai mai se o le wava no al cabinet. Ia, pe ia son fatu tuanga ia te. Pe le ai. I lenei a mea. O la ua mau. O te le fia so e au. I se mea. O le wa taatia lo tau fi Faatalanoaga. Laoli's been charged. He needed to resign. O la upu matou vaenga. Tatou loto te tele. E ia me tutupu. Ai me fai anu tatou whafoi. A wale me fai lava. E lau whasanga mai le uru la au. Ia te. You know. E fai alo wau tiu te i le mewa tō fia ia. A wale fia i le vaenga whaupu fai. E le me fai unu tu wau tiu te Malo. Se i o le la sanga e o iai pa whapea e whatini ia le fia. O nisi o whaipule. Ia le se foi me, o le mauta. E le nang mato. La ia le si vaenga. Foi le. Le lo foi po ferme e le lato finanga. O tua ngā taimi whapenei. O e tau tatai mai i tutonu. O le atonu ana me le tu. O le me le tu. Ua fia le miti sa ona morian. A le la ua whatu po i maisi mautala. Mo me e fatu. Ia nā tau tira fia o le van whapenei whamatara. Ia o le loto ita ma le loto tau imisui. O le mea alna ua lanu wai whai whatever. E le i to atu punei. O le mea whatever. Ai o le wha moe ai. Ia e tau tata mai le molo. O le ala. Ia ma tau whase se ai luma le ngā ruenga. A whai a o se tūranga. Hoi leo i upu whai wale mwhai na wha wau whai ngā Malo. E foi ia whiriwhiringa e whai anga i le nātūranga. Ai mo le taimi lenei. E whi whai atu ala u. Ma le mea foi o le wasu e lau kapeneta. Tā ua le whātua tuanga. O le ale pūpū, o le ale umi, o te Palemia ai. O te mana umi a se kapeneta. Awa le kapeneta e whafoea le ngā rua. Kau whima risi mistai e tō tōmu leo whamano le. O le ale le whātua tuanga e whima e nā tōmu whaino whātua whātuta. O le tō le mōre muhina o e mōpani. E whaingofia le fisili. O tu mau ya oe ya lo fatu tuanga ya cha, but it's not one way. O ke vai foi ya uia. O ku mau lo fatu kwang. Ile minstalia. Almena no mana wai ele fai le matou talanoaga o le fa pe fala o tele. No mana e fa sanga ile le ya. E pe foi na ma fa sanga i mlau. Ele o se me foi nele fa pe una ia ile finangalo le fa lo mai. Itala ia fai. But when it comes to confidence, I need to know that. Jack. Yeah, bye. Le anime ta tele fatari vai po l'anime tu mo le son fu. Ele ma fai no fa btala po atala ista ka te fai. Na la o atala. O le te mala mala le ile tu la fono. O ava no la ye Palemia. Yeah, when I see my name at Tau, that the wife was falling on Tau. At first, I long a laulina nave. Ida Matanga my almede. Well, I don't know mato pages. Yeah, o tato te malepe. I'm up to the favor. So, o le mea te whanau noai. Tasi te tangata, maana ngā ioinga, o a whianga ia o mai a te ia. Ai te ia o tupu ele mele. Ia te ula ia mo tangata ia mawhauwhau.
O la tu nga whainga lea e whai eini mele. Mo le whai pule. O le whailana petuna inga o ile. Ia, tele fia tau tala fo ia, o tangata malana whiriwhiri. Ia masalo le sivangal na le la tu et fa sononga. Ia malia le ufinangal. Se yo aku ia. Lula. Ele o se fai mangi ka oile e ki rompula le la. Sisa ora Afioga, ora fai una lena fai na fi Faatalanoaga o ministério o Malo. Na base no moro de te Faatalanoaga o no tulaga e temi e na base uma o no la te na sai tu si le o sai Ia o me umana a le issue waia o mapunga ono le mataupu le ia lau le lau ia ila ngona malo rosi o tangata so e whai ngofia tu maupelo fatu tu ina wau pele ai ia tari mai whamaria mai ere ai ia o whamaria fo ia Tau. Ia, bai. O Samoa le tunu sauloto. E le whape foi o te alota mala ini mea. E whai o le fisiri o le whatu tua ina e le whai ngofie, mo si Tamaita'i. Lua, o le taua veina o le tofi minister, e leo se me whatau wafo. Tonu, la ia tu la fono e whai a. Mai tau no whape atu i le lui le au mai. O le tofinga la vo minsta, tasi atanga te tu i lalo tu la fono, o le Palemia. Mai e le whape se ngā runga fo i le whakong kalake. O le taimiwa le mga oi, ngā negotiate le po le ale, o au pengifiki o au mea whairo kongi, o angi mafu anga le kuliai oi, e le o le merina. Mai foi le ina ua momoli atu ia le tusia le ministare o le peo titilo atu pe ele io o lona mafaufau o le avea le fesili o le fatuatuaina ma se mea avesea ia o lona manatu o le saʻolotoga o lona manatu e le lagolagoina e le tatauna afāina ai lona. That's how I read. Well, of course it affects the ngadwen. La na nga matito e whafsanga ai le sunu whatuatuanga i atea. Well, I feel regret. Ile mea le ia fuafuanga ia e tape natu ia to e teu ngo tu la fono le pamsinonga o tape nango me o whenga palota ia o le toe whetuna inga o matanga ruenga. I mean, so, I feel regret. Well, afape ese pe fea o le ale mwhai o na whaawau le porkalame lea. But o me watu mai e tasi ale me tonu ai foi lo ma fau pe fa o le fua foi le e mai ata o polala wa nga yo inga fai pa o atu i taile panmen o ile tu
Hoi le pe o te manao. Hoi le e to e watu fo i le malo se tūlanga whale tonu. Pei fo i le tato wo mai i le mai au le parota. Do I want to put the country through something like that? Well, i le kauma whainga e whaawau. Wa pe whaawau e le ya. I mean, we might make deals, we might do this, we might do that, but e le ngā kia o le aia ia whainga fo i le tono le li o whai, ma whai pule. So, o le au te mātai tūin, o i lea, pe o le ala options e tau ono wa ai ai. Ale me ale watu ai pēr pe o na maila o Faatalanoaga. O i lea, o mea tutu, ale ai ai ala o mea e whaangasoro ai. O le tele ala e pa u mai le pasenga o whaipule. Ia, tu mai pēr le pasenga o whaipule. E whai e mātou le whai u. Ona tata sile tasi. Mai tau mai ana tu o le wa ba le fo ma ba e tu ba e fa le tu fo. Se si o me fo le tu yo tu sa. Lo fo ma lo tu tu ba e ba e ma la o ki. Ba fo tu lo ya ya ba. O se to fa e o fo mai te u le tu fa le ba fa le mai tau le tu. O te leiloa, po le atuanga teu e te wa. Pea whapea, o le mea moni aia, e le fia muli i le tula fono. Le vaenga, a oa aia, o le voina matou o whatasi uma, mo moli atu le tunu, o matou te sa vali tula fono. A le la ua mai tutu le Malo, ai whai atu ono le wa fia le stangata matou. O i le ila tauna ese le mea whai, because that's fundamentally, le mele e tupu i. O le vaenga foi lan matou vaenga. E le o Tamaita'i marosi. E whaongalo pawa. E whai ele me le loto iai. E te se wā kona video tui na. Ia, ele ia se me tupo el malam na maule aru e whaitau. Ia, ma talanoa i tangata e malam. Nani e sau wapsi, nani muli. Le ai ele se ma whailo inga ma le taitai o le tuangai. Ai le tau mate te tau na whai se ma whailo inga. E ar tūranga masani, ai me se pēa loma se whonutanga le Palemia. Ai me se o le whono mua le o tau sangal ni. E le me tau o le komiti o ngā ruenga. E la au, e te tai o le Palemia. E le speaker, manaisi sui. Whaturanga e por kalame o Palemia. Ia, o le siawa nona e whairo ai. Ai o te manatu i le tūranga ai o mei e wha vesi ni. Ia, e le alofia le Faatalanoaga o le taitai o le tuangai. Ona o le sivaenga tele na o le Palemia. Mai o sia mato mataupu le la o atu tai. Ono le ola tamai ko i si formal part nene tau sia. Ono o le tele ia e iai ia komiti pa Palemia. Nena tātou whaumarongo pa whonga e tātou si. Le i whaiona au sia pe pa maniina ala tau ripoti. Wawatu iai whautuanga e ohe pa mai a mai ala tau ripoti mo le whono la tau mai e Palemia. Ia mai si mai mo tau whulanga. A utura i mai mausani mai le amatanga mai la. Lewa ma ai tula. Te fōringa i le tau nuku mai ale ale mai. O iai se poko le ngā whio mai te te ima ni. Vai o o ngā nue ngā Palemia. Ai elo se metu.
Ia, ole foi le e fua ia ina le whaawau ma le whaawau. So, te rei loa la po le atonu le winga o lau fisi. Awa, a whapea o le whairoa inga, ala Palemene, e tala no i nailo, tofu Palemia, e nisi mea i tu atu o le mena. Ia, o le mwhai ona whaawau, pe o le mwhai na whaawau, e ia implications. Mo le ngā Palemene. Kere lo la po le ale... Nā lo sili komiti pa Palemene ia, lea na le mawhai o na whaamaniaina, ala tō ngā renga, e mati tōnu whono le tanwai, e nā ve i e whautua, ia, whamai ai a mai o tō wala sāwhai mai. A watu se a manoa, se whamai ala tō ngā luna e mai, a rewo ko tupu mai ia nei pe whea. O iei sau ko lenga ātoa ai, ma nisi lai ngalo kusiri. E iei po ia tō wholawholanga le whās. Wholawholanga o na tō whai ngā Malo, whamamia ma Tamaita'i, a ngā i rumanai, a leo tupu mai nei pe whea. Sini la atu, o iei ni polo lenga o lo Afioga. Alena, e tele maua mai le fisili ale teine lea. A whapea, e se mea o manatu ai, poi lea, e pe iso regret. Yes, my regret is. Ole ale mwhaina whaawau, ia por kalamene. I've already said that, so I don't know what else you want me to say. Whakai, ngā leo koe la ngā kua e an, ala ngā leo koe o mai au ka whai ie, e relating ai, lewa rai o koe ma kupisi, ai ka whatai lau. Ka whatai lau mo nā renoa la Afioga Tamaita'i ia, ia o kisiri mui la mo nā Afioga. Se quiero kofsi mul. I suinga ia, e suia ia sa whai nei o Afioga ni sta o ka whirinsa. O iei se whapoi moi i Afioga ni sta o le ato ia. O le ato e tūna i e matanga luenga ia sa i alo taitai ngā Afioga ni sta ia o moraya. A o le mule na malo. Ai longa, ai foi ni fitu na inga ni me laiti, a o mtanga ruenga au tuaia, e whau whare mai ia, sui o kapinati fo. A foi le la e mi sta suia. O le mele na le mana o mi ai le suia tu whawa upele ngā ruenga ia polare o mi mwhai whawa wai. Can we finish? Se ilongo atu le me whai ai. Whakai tō utala o mai. Sekia. Whakai ue la Afioga Tamaita'i. Whawhetai mo le fisi. Ia tau manga o nei atu.